o mangpli kasa fedrika Udaipurni Tripureshwari Mondirni tei kaisa alokik patimung. जों ससियेल मिडिया rogo mangpili nugui mano onek somoy bwrwi rokni sago mwtai arti rwphuru sago mwtai kolom sammani ba sago mwtai hapchakmani mangpili tabuk hwnkhe khoroksa chwlani sago bo o mangpili kasui fedra. Nugui mankha nano o mangpili video ni screen o je mwtai sondani mwtai rwphuru a patimung patio hinui tabuk koktwma rogo kasui fedmani hingkha khe chwng onek somoy no Tripureshwari Mondirni alokik patimung mangpili ro kasui fedmani nugo. Benarko mangpili no pore tamsana cho kisa comment khai saji.